Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Setzt d'Këschten op déi richteg Plazen. Eng Steeluucht, dat ass hei ënne lénks, dat ass eng Steeluucht. De Plafong, dat ass hei ganz uewen, de Plafong. Eng Planz, déi ass hei riets an der Mëtt, sou, eng Planz. Ech Plafong bësse méi erop, sou. Eng Auer, déi hänkt hei un der Mauer, dat ass eng Auer. Eng Fënster, jo, déi ass hei direkt nieft der Auer, dat ass d'Fënster. E Schaf, bon, dat ass e klenge Schaf, deen ass hei. E klengen Dësch, deen ass hei, e klengen Dësch. En Teppech, dee läit hei um Buedem, dat ass den Teppech. E Canapé, jo, einfach, dat ass de Canapé. An dann heinidden de Buedem, le sol, the floor. Sou, sinn dat se all? Jo. Dann widderhuele mer dat eng Kéier. Hei uewen, dat ass de Plafong. Dann hu mer hei eng Auer. Eng, dat heescht, et ass weiblech. Eng Auer. Dann hei, dat ass eng Fënster, weiblech. Eng Planz, och weiblech. E Schaf, e wäisse Schaf, dat ass männlech. En Teppech. E brongen Teppech, dat ass och männlech. De Buedem, ça c'est le sol. C'est un tapis, mais le sol. Dann e klengen Dësch, dat ass hei e klengen Dësch, och männlech. Eng Steeluucht, wann et eng ass, ass et ëmmer weiblech. Donc eng, c'est toujours féminin, eng is always female. An dann e Canapé, dat ass hei e grousse Canapé. Da kucke mer nach, ob dat och alles esou richteg ass. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, een, zwee, dräi. Ganz gutt, alles richteg. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An dann nach meng Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir!